Duang ungkus nyemak. Dos omong. Mana sang itu ah? Bahasa duang ungkus empit. Mantan wakil ngenos cai nyemak duang ungkus. Sing ada kéto bohong to. Dak kéto dia liu. Mula-mula mati. Macan cang. Sing ada kéto bohong. Sing ada cang nyemak duang ungkus. Aku tuh nyemak. Duang ungkus. Cang dadi kétoang dadi. Nak cara adéng-adéng sing bo icén padon bungkus. Rada-rada nak masisa nasi kéto, Bos Dwagung. Mé tiang sampun polih. Nah, bandingin masem-masem. Néné nu bé ben duang ungkus, juang, juang. Sampun, sampun polih. Nah, jak juang, nggih, nggih, kéto. Cang dadi opak. Nah, ning icén nak opak. Sebelah ada nak suéca, yo iri. Cocok, ayo. Apa buin nyemak telung ungkus? Nah? Sangkal dangoné bacin, angon kena. Nang telek-telekan. Nyén pesu maluan. Beli pesu maluan. Yén suba wakil pesu maluan, ngeleklek gamelan kaju wanci. Oh, aku né mara madan cétrung nu ngaosin tain kebo dan. Cuak, cuek, cuak, cuek, itu di duur tain kebo, banyak, yo, kadé yang meju, mundur gedé. Aduh, aduh. Di mana né akuin wantil. Jani bo gamel nak akuin. Bas drawaka dadi jelema. Aduh. Lah. Periksa aja ada kotomé. Siapa tahu. Géno ya Betara ngaé jelema kokéné. Jelema asibak céléng separo. Yén aliang ajian-ajian barang, ji kuda ya maji barangé kéné. Kéngkéné ya ngaé kereraman lané. Én sombong né ngomong. Widi bani nyesel. Géno Betara ngaé jelema kekéné. Jelema sibak, céléng sibak. Berarti ya sing duang kén Betara ya nanti. Binan lunga sesuunan lunga Betara, bisa ya pilih anggon Betara. Kéngkéné ngaé kira ramané misi mekang kéto. Ya tau aé bana gaé kira ramané. Sapih ya patuh juru sing nawang to. Angon kena jelema kekéné. Éng meliwat sombong ngomong. Harga diri seseorang itu adalah sejauh mana dia bisa menghargai orang lain. Kalau dia tidak bisa menghargai orang lain, dia itu adalah orang yang tidak berharga. Oke, alright. Aja. Da nak to apé jelék jeneng cakéné, bekaruan jeneng nak né jelék ngaé usak. Bekaruan nak né bagus kal ngaé melah. Onyang sing ada karuan apa to? Aja. Sing kuang nak bagus di tukang copét. Kuang nak bagus maling. Jangan itu dipikirkan menjadi masalah wajah seseorang. Wajah kriminal yang penting hati orisinil. Itu yang dicari. Wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya. Wajah. Ané madi. Apa suén cici sing mebok? Hah? Bok cia bedik apa kasuén cini? Biar bok ca bawa, biar bok ca bedik, bedik bok suah gedéan gitu nah. Pas sing makejang kalah, lén bok bedik, lén suah cenik. Da nak kéto. Anggap bok lantang gitu nah. Dong, kejang, kejang. Kéngkén cara siap selem lilik truk kéné. Genyah. Nah. Melang, melang, yasang, iba. Nyén ja bebeki ke, nu ngasén pindah. Nyén ja bebeki di kedituan jagaut kelor. Tah, kén kadén duur. Malih duur betén kéweh, rét. Ya, apa nutung? Payah sebelum ulih jumah kal tangkil. Jenengé jelék, odingé aéng. Ayo ngawé sulanin wong alim. Taén madingang nak mawirama. Cang nak demen ningal nak mawirama. Nak ada tujuan tertentu to. Apa sesuduk tujuan anak mawirama? Apa? Jani yén ada nak mawirama ada tujuan tertentu. Jani yén ada nak madagang apa tujuané? Pang ngalih né madan ngulati bati. Ngalih bati. Jani yén ada nak melajah? Pang ngelah pengetahuan tinggi. Nah, betul. Yén ada nak mawirama, apan lekad di manusa né madan kapetengan, ngalih né madan galang. Gelah ngaran awak, lah ngaran damar, galangan awak ciné malu. Nah, nak ngalih galang kayun, galang keneh. Oh, to perlu to. Kekayaan harta belum pernah memperkaya rohani. Sakéwala yén kenehang déwék ciné ni. Kéngkén cang né? Cai pelih lekad ni. Oh, bin ngedén-ngedén. Dokter yang orang sehat. Boy jelema né. Berarti inguh ati bener né. Dah. Ya sing dadi dokter, dua mungkin dokter bos aja. Diolas ica nah. Jag lek beli ora manyama tekén déwék ciné. Jag tanem iba idup-idupan diolas. Sing nyak ci matanem. Di baté oyong ibané, di alam yang ijo kamu diam. Ketek basa bener. Né mara jelema kurang direformasi kan. Apa? Terus mawirama. Tegara ada nak mawirama lebih profesional kén ia. Ledangan. Genah kaon druénan sareng. Niki begitu jemak roko, roko ngoyong sik tongos mawirama, jelep niku kantong. Entakna ben sebeng. Ledang-ledang mawirama nang ngwacén tal. Ya anu mati wong ayu. Niki canang basé. Ya kemo sambil inggih, inggih, raris, raris, raris. Lanjut, lanjut, man. Ya nganggon sandal, sandalé kirip pegat misi pancing. Putus misi pancing. Nyén ya nyaluk sandal jak pengang. Tusuk kancing batis. Nyén sandal jak nyilis. Tan ano darmom. Inggih, inggih. Kanti jam 12.30 bénjang malih, kénten jagi ngayah mriki ka pura, nggih, nggih. Kompak panitia matangi. Panitia matangi ledang niki suryan titiang, Gusti titiang bénjang mangda ledang, rauh ngantos puput titiang nunas karya, nggih, nggih. Sandal tukang wirama, jeg to saluk sandal ya kutang. Wah, tangi tukang wirama. Mungkin je sandal ngerti ini. Wah, kompak panitia bangun sareng sami matangi, kebat-kebit tikehang, gudang bading, ketelun bading sing makan. Sandal ba iya nganggon. Mungkin. Nah, cang pemirat, cang bono. Sing pemirat, sing adané to. Apa adané waktu itu? Anu pemaling adané. Oh, bang sing idang meli sandal, bang belogé, lén citu. Nak atur ngayah ketuang né bin sakit nak mayadnya. Ya kena bebelogé. Cai duang, kalau telak-telakang keduangné. Taén pilih anggona kelian, ci. Wakéné cang sing duang. Cang pilih anggo kelian sing keliru nak né milih, udah nak lengah anggon kelian. Wong marasa kén lengah. Waké Pilih né pamalingang sandal, pilih anggona klian. Bener dong, mbok pecat tekén banjar. Aéng sing ngomong. Ngudiang cang pecat, cang nunas mapamit. Dija ada unduk nak mawangun di banjar, mangun wantil. Meli semén 50, jumah ya 25. Ket tenaga banjar, dum banjar. Nah, ya 50 ukud di jumah ya 25. Ngok ya menin umah. Pada tongos ya melud aja. Punya cocok. Ges macaru ben soléh sakit ati kena nepuk. Ya menak jero sengu. Wéh, adi Pak Klian mai. Amana lebih serius niki. Pang ngenah waké dadi pimpinan pang tawang ci. Mana lebih serius yén tiang mimpin demi pembangunan. Tiang sampun bagian pejuang niki muang semén. Sing, sing, sing. Tiang bagian pejuang di banjar pang jaga anu lain daripada yang lain gitu. Nah, yang begitu né apa, bajaran bapa, menyah bapa kan sret, maluan jero senggu ke di pura. Banten mabanjah, banten caru, iya tondén jero senggu. Dija nak bedogler ngamu. Nak mundut bajra kija ya, apa tau-tau bajra jero senggu jeg tukar tambah né kuarsa. Aduh. Apa ya kadén ulian suaran bajran nah. Ning nir, ning nir, ning nir, ning nir, ning nir, ning nir. Nah, nir, nir mulu, ning mulu anu suaran bajran. Mara kalau ngantap mencaru, lek, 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 lek. Lek, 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 pantat. Gitu. Uyo, uyo. Wah, wah, uyo, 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 uyo. Uyo. Jangan marah, Pak. Uyo, uyo. Nah, suaran bajra gitu, cang anu. Nang di samping kuping cangé. Pang dingeh cang, kéngkén suaran bajran senggué. Nang dini munyian samping kuping cangé. Ada tenah jelema bencar nyenah. Nang munyiang. Nah, saba pragat né. Nang munyiang. Nah, orang munyin kleneng, né. Kéngkén munyiné. Lek, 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 pantat. Gitu, di kerja, gitu. Duh. Oh. Cai makéngkén ke waki. Menyama ci, bener. Carekan ci. Bener. Yén benjul ke widine mati ci dap. Iya, kéngkén, eh. Numitis, mai ke mercapada sing dadi manusa ci. Yén kini wang lancine dadi yis, yis, poh, namu, namu, polon bocah. Ya ngurusin di swargaan, Bos. Oh, nyak sifat anak kene man kepercayaan si Betara ini. Yan ada, yan yo bang ngurus di swargaan, kene jelek nggo banyak tanem bodoh itu. Aduh, mati aku. Mati madué rama. Aduh, do nak keto yang dini di Nusa. Nang tegaran, Tletek. Oh. Dija kelalih ci, pidadab nyama berayo. Bener. Subakti. Iya, namone to, apa mawinan masyarakat bersatu to? Apa mawinan? Ye, karena masyarakat jadine suba bersatu jani provokator kewah masuk. Oh. Mawin masyarakat bersatu pang tawang makejang sesukat Ida Déwa Agung ne mimpin. Oh, mimpin ikang panegara. Bener. Jaga rapi. Rapi, pemimpinnya orang beriman. Bih, agam cine. Nen. Hah? Apa artin beriman? Beriman artinya berani, energik, rasional, integritas, mandiri, akomodatif, dan niat itu ditumbuhkan dalam diri masing-masing. Pang tawang. Oh, ya dadi kelian. Di banjar to misi Garuda Pancasila, kalau ya sing nawang artin. Aduh, Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Wah, sebeng ya bo di dhuwur kene. Dap. Mau tungkat bangkiang kanggo asem ya. Wih. Deci nyapa kadi aku, demuniang dogén Garuda Pancasila. Cai macempleng matanggan. Bener. Apa arti? Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Sakabesik dap. Garuda, ga apa? Ga gawe. Aduh. Rukun. Da. Damai. Tuh, gitu. Mawin bersatu gawe rukun damai. Provokatornya kewah apa masuk untuk berbuat jahat. Pancasila. Pancasila, panca artinya panca, pancaran cahaya dari lima dasar. Sila. Sila siang lan latri, siang malam. Sangkala sing ada anu. Sang. Bali is very beautiful. Oh, artiné? Artiné? Bali sangat cantik. Bali is very beautiful. Beautiful and Bali is biu kayu. Nah, né ngadéng-ngadéng cai, matang apa bahasa Inggris? Doang saja tidak bahasa Inggris, mabat nyén nama hari pang tawang. Hari sekarang. Sekarang today. Hari ben mani. Tomorrow. Hari Sabtu. Tumpak. Ada hari tumpak di Buda Kliwon. Ada hari tumpak di Anggar Kasih. Itu nak kéto nah. Adéngan malu, mapitungan ngitung jani cai. Satu. One. Dua. Two. Dua setengah. Tugel. Atin embo nawang. Becang bahasa Inggris, bahasa Bali. Atin embo ya nawang bedik-bedik. Mabat-mabat dadi jelema. Sangkala jani raga nawang apa buin bisa ngomong jak turis to untung ben. Kéngkén ngomong jak turis. Icang nak ten ngomong jak turis, kalau cang nunas ica pang sangat. Apa tunas icang? Kalau Ratu Betara turis pang ten liu ngomong, cang bedik bahasa Inggris. Kalau coconut, coconut, ya, kelapa. Oh, kelapa. Oh, banana, pisang. Pisang. Kalau lebih bananas. Oh. Mangga, mangoes. Oh. Kalau jagung, corn. Corn. Tegeh, tall. Tall. Oh, aduh, ajak cang ke Bedugul. Oh. Takon cang. Takon cang ya turis. Have you been long living here in Bali? Oh, no, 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 so long. Only 2 week. Apa 2 week itu? 2 minggu. Oh. Atuh, Betara pang sing ya matakon-takon, bin. Can you tell me about cremation celebration? Liu-liu matakon. Oh, liu matakon? Pelang cang matané terus. Cremation. Anu, ngaben kéto mirip artiné. Oh, ngaben? Oh, ajak cang melali. Ajak cang melali. Aku mau dugul. Ah, mangké. Di sisin jalané liu carik to. Ah, liu cariké. Ada apa jagung? Aduh. Oh, what is this? Gitu. This is kontol ontal-ontal. Akon jagung, tall tinggi. Adi misi ontal-ontal. Ontal-ontal sing tawang cang bahasa Inggris. To untuk tawang cang apa? Yén biu apa? Banana. Punyan biu? Debong. Ah. Cai jelema lah. Da cang ukul-ukul koren bahasa Inggris Bali. Ah, yang penting ya mengerti, no. Sangkala jani raga apin ja kéné, kéngkén ban masyarakat di Nusa pang bersatu. Pang ngidang bersatu. Yan ada provokator pang sing ngidang, pang terus. Iraga nu anu, né madan paras-paros. Ah, to né alih. Betul ban né madan agama Hindu. Nah, ini, ini. Hei. Né, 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 né. Oh, bin, bin. Né, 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 teka né, né. Ngéné. Hi. Oh, surya-surya di dalam. Wih, ben tawang kal ngayah né. Salah. Sing ada lén. Nah, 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 main syaratan-syaratan aja makejang. Ngatur ayah. Tegakan anteng né. Ah, sabut melang, tegakan anteng. Banyak lu. Ngadat, tangkil Ida Sri Dalem Dukuh. Ah. Ada. Ada. Nggih. Cang mula usak. Nggih. Kok kéné ngelah timpal? Cang ba benyah, kok bacané bin ada benyah teko. Kéné pasti di pedalaman, ya. Di pedalaman, nggih. Anu bagian, bagian, bagian. Di Nusa Dodon ini. Oh. Yai. Nah. Ada, mati, yo. Mati. Ih, apa ngigel masih? Sun ngigel. Ya. Gelem janji magending. Yé. Aduh. Duh, ya mau apa ya ke kéné? Itu nak melestarikan. Bali itu terkenal karena apa? Karena apa? Agama, adat, budaya. Ini menunggal. Menunggal, ya cocok, benar. Belum. Bilang timpal ngeléng-ngeléng. Yén kéto lah. Nglapur nak kén Betara Yama ci jeg sing kaéng alam mati jeg cang bingung cang ajak. Oh ya kadén. Yé. Duh. Nah, sangkal. Nyak ngil yo. Yén sing girek baut yo nyak sing yo nengil. Sangkal jan. Adah mati, po. Bo mati jiné. Orén, orén nengil bungutné, jitné mapedal. Bo mati né, sing. Hah? Bo mati né. Nyén orang ci mati. Sing mati, sing mati. Adi ci nekep cenguk. Boné sing duga cang adak sing mati ciné. Yé, cang nak ngentut. Entut ya tongos cang ning tuni. Kadén cang ci mati. Yé. Ci usak. Nyén, nyén pelih to. Nyéné pelih. Ci, jak dua, nyén ngorénang ngadak entut cangé. Cang uli telun memproduksi aluh-aluh ci nyuang entut cangé. Dodok kénkén beté pasing ngadeg. Jak bisa melanggar pasal KUHP ci. Ih, pasal KUHP ci. Kena ya cara nawang hukum. Cara nawang hukum. KUHP, tawang KUHP. Apa né madan KUHP? Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Pidana. Nah, kalau hukum itu terdiri dari tiga faktor. Oh. Yuridis, filosofis, sosiologis. Mé ratu. Sing nunas icang pengal mati. Aduh. Tuh. Oh, ya kadén. Jolas deng. Yé. Aduh. Hai. Yé. Masa kéné jeneng naé kéré mangko. Moné muan cangé cara anjasmara. Dong sing dadi endep-endep. Apa ya kadén? Muané cara anjasmarané cara lupus. Ah, apa arti lupus? Lupus artinya lutung pusuh. Cang mara keren. Artin keren? Keren artinya keratulen. Ah. Oh iya kadén. Nyak, jadi ya cara cintami, aja. Ah? Cara cintami, ya. Cintami. Cicing kintamani. Nguyuk ya. Udah. Udah. Nah, nah, nah. Sendrakari ini, sendrakari. Udah kira umbeng suag. Perwadah. Malah cang ngebras kal nangkil kadén cang cai apa? Ci dadi apa nih? Muang sira kita lubak injin. Tak besar pak-pak bolon bawah. Eh, mangkin laran dut sira Sang Rama Dewa. Aduh. Dadi Rama Dewa ya. Apa? Yé, nenak Sang Rama Dewa milenium. Milenium. Nawang ya milenium. Mile. Oh, mile. Mile artinya 1000. 1000, mile. Mile bahasa Itali. Bahasa mile. Mile. Nium. Nium. Nium, nium aluminium. Pangénggal deh. Pangénggal deh. Apa ya, Kak? Artinya kita sebagai penerus seni dan budaya. Ya. 1000 tahun lamanya tidak akan pudar bagaikan aluminium, tahan karat, tahan goncangan, tahan godaan. Ah. Bagus, bagus. Ikat bapak-bapak tidak percaya, sakit encok, sakit pinggang, tidak ada 5 kali rupiah. Nah, ada ubat tuh. Tadi kemo lah ku aji kan lo. Nih jelema. Dagang ubat ya. Oh, iya. Tuh kan dagang ubat tuh sakit. Dagang ubat mara kéto, dagang jamu mara kéto. Oh, sakit encok. Sakit calak saya melalui kota Janda. Ah. To mangkane sebagai generasi muda, siapa lagi yang melestarikan seni dan budaya kalau tidak kita-kita ini? Merdeka! Ayo, ayo. Ayo, né, né. Ba sing bang, ba sing liu gerak, né. Gerak, iya. Sing dadi urip. Ci bengkung tundén mati sing nyak. Kénkén mené. Tekang ban ngisi to, yo. Nah, oyong bae. Ulang bapa ada ajak ngayah. Cilak kénkén né tangkah ci di kembung. Adi kembung dia tangkah dia. Sing tangkah sing to. Apa to? Sénter. Ayo, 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 ayo. Yé. Kénkén ya. Kénkén letak juga banyu né. Mara cangeh né bungut ya, ya. Sorry lah. I don't know. I don't. Yé. Yé, kadén cang né bungut ya né. Yé, sepaneng ningalin cunguh bo kidat. Yé, né kadén cang sapu ijo. Tak pasang ya. Ya, paling perladan, cai. Ci bom kira bangko ben ngado cang. Wé, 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 wé. Yén amoné natel baos Ida seni Dalem Sukup. Panyak-panyak pang prasida ngaturang ayah. Nyén ngetél? Paican Ida Dwagung, baos Ida Dwagung. Baos Ida Dwagung. Unian orang ipi, cang mengerti. Tel. Né nak mara ngomong. Nah, tuh. Nah, jani unduk éné. Ci. Apa iwasé, Ci? Beli mati bujang ajar. Ada cang ci kalau ngomong. Lu cang nak mara kéné, mara menung ndak mungkin ujan. Ya. Buktiné jani ujan. Benar, benar, benar. Mara cang kéné kal ngomong, sing tawang cang nak ngalih nang tungu dini. Oh, iya. Jani dini ada né di Nusa. Ada di Nusa. Ngiring pamargan Ida Dalem Tabé Kulon. Tabé Kulon. Tabé Kulon. Dalem Tabé Kulon. Dalem Sebungkut. Pucuk. Wah. Aman. Aduh, né ané apa ada lango. Apa iwasé, Ci? Ini kadén cang nu tungu waé. Tungu ba macan. Kéné maman ci to benar apa? Man makéngkén. Makéngkén. Tungu adalah binatang kecil. Ya. Dah tungu oré cang. Tungu cang hotél, cang mau modal hotél. Tuh. Dia ngajar réméh, ci, tungu adalah ciptaan Tuhan YME. YME. Yang Maha Esa. Nah, nah. Ini tuh, nah, ampun, nah, nah. Tuh, cang kéné, nah. Aduh, Mas Bur. Nama pani do, betul. Batis ciné morto. Jani kéné, ring Ida Betara, dai Betara ni cang dak punya. Ya. Sakti ni Ida Mandraguna. Ah, sakti Ida. Wikan Ida. Wikan Ida. Duag Ida. Duag Ida. Serem Ida. Dékén tegah tingkat wikan kén duag nah. Wikan Ida, duag Ida. Perhatian. Ya nak wikan so pasti sudah bijaksana. Ah, ya nak duag? Ya nak duag belum tentu. Buktinya sekarang banyak orang nuag-nuag. Nah, ton nuagné lebihan to. To duag beno to. Duag beno. Ah, malsu uang duag beno to. Nu masih blok tukang palsu uangé, adi palsu bano. Sebalan uang asli ja gaé. Bener. Yo, jo kéto adi cang. Mace yang ngomong kéto dah. Cang akan ngendon biak kang main ini dah. Aja. Iki sendik pontah ya. Sangkal jani. Nah, nah. Nani kena kang. Nyén aja. Iya dong, mau pedang. Iki sih memunyi engkah ci karpet dong. Apa ya kadén? Né ané raneng cang, ané bengong cang. Apa bengong? Sing suud-suud Ida né ngalih céwék aduhai. Bah. Sing asal bo jegég, jeg bo karsang. Pangkatur. Kéngkén kalau adin. Asang jawat di désa, jawat di jaba kota, sajebag Nusa Penida. Ajak milah céwék ané jegég aduhai. Bener. Milah karsang oleh Ida kat ke di komplek karsang. Dah, cuma, Pak. Secang bengong. Oh, ban Ida kéné. Né angon bengong. Bané bengongé ban nak lingsir. Ida nak lingsir. saking tan paingan-ingan. Wih, jani kal kéngkén betén ngitung. Ajak mana yang sing. Lah, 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 mungkin dulu ké. Pang sing kasép, tangkil. Tangkil gitu. Jak tangkil gitu. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jani pokoknya jalan, jalan. Aratu. Pidagin awak nunas sugra. Gak, gak, gak. Jangan disuruh bisik. Mijil. Ya, ya, siap mengkejap. Antean mijil Sri Aji Dukuh Oyong Nusa Penida. Kira-kira. Ratu, titiang parekan Betara. Titiang sampun setrap tangkil ring Yun Betara. Inggih, ngeraris, ngeraris. Yatna, yatna puingan ika mangkin. Aduh, Paman, sedia. Paman ajak makejang, Paman. Ingung bepraya munggah ing marwentaning kerta kagusanan mang. Duh, dasar bawa-bawa. Ampura, titiang kaulan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Aduh, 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 aduh. Jani, ampura. Aduh, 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 aduh. Dan, dan, titiang, titiang manah rahayu, tangkil. Kecah keluar ati gitu. Inggih. Inggih. Ada janji. Unin. Kena. Nah, ayo benjel kita. Ayo benjel kita. Oh, dingeh, oh, dingeh. Benjel, titiang nénten benjel. Titiang nénten bangi. Nénten bangi. Titiang nénten bangi. Nah, iki sing iki. Oh. Terakhir. Deleng, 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 sira tuwante, deleng, sira tuwante. Berai, berai. Iya, dereng panjenengan samudra kaya bulu. Aduh. Lugra titiang ngocap. Tel wacanan Sri Dalem. Iya. Yén di tengah pasih kada apa nang kebelah. Matur, Dul. Matur. Sing bani cang matur. Sing bani cang. Sing bani cang. Aduh. Ijo, ijo. Yén di tengah pasih. Riyen ring telangan segara. Iya. Ratu angob titiang. Ring tengah napi di sisi? Nah, di tengah pasih. Cak, pasih linggah di sisi ya, tuh. Oh, inggih. Ring panelaning samudra, Juraga. Inggih, ring telangan samudra. Di tengah pasih. Samudra, titiang. Nyilem napi kamar? Beli itu menganu ragane. Jawah mana? Cipulas dinangkil. Ya pulas yo. Timpal lebu. Begini. Jati. Atur nyaman cini kiki. Sing muluk mencang lot, ci matur pok. Betul. Awak gelem. Samudra. Aja kena awak kan. Aja kena awak kan. Masuk cengeng. Awaknya udah bisi. Aja jangan. Iya, maring Palungguh Cokor Ratu ring kolam renang. Ring samudra. Bani tu, Ci. Ciwet, ci nagih buut né. Ah, aduh, kolam renang, Sam. Kolam. Ring samudra punika waluya kadi batu bulet tengah. Mati, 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 mati. Mati, mati. Mana? Bangun. Eh, donen, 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 mati. Besek, hidup, hidup. Bangun. Bau mati. Sugra, titiang, sugra. Ban sepeda. Aratu Betara Dalem. Alugra titiang. Yén singgih Betara wénten ring telenging samudra. Resasat Sang Hyang Baruna. Aduh, aduh, aéngong. Aéngong. Sing éngong, sing aéngong, sing éngong. Aéngong. Aduh, aduh. Kaya manusa makéwé bangké nang dia. Titiang, titiang dot hidup 1000 tahun lagi. Hei. Oh, nih, nih, 1000 tahun lagi itu hari itu. Nggih. Geblek. Lugra, lugra titiang. Tambah mati titiang. Sing. Iya, derek penerang wanu Parwati. Cok, geblek. Yan maring tengahing wana. Cok. Maring tengahing wana akéh kayu, kayu kamper napi kayu duit. Nak kayu tengahing wana. Kayu. Tengah wana neng tengah wana. Neng tengah alasé. Nyén kadé. Delok. Cah sing bani. Ning ngelang alasé. Nah, ada watek beburon. Ah. Luiripun. Ah, apa? Emblegan. Eh, maksud jangé, anu, macan. Macan. Singa. Singa. Waluya kadi singa amara raja pelungguh. Aduh, semut awak apa deh? Semut, aduh, aduh. Iya. Lah, kerengan waking ulun kaya mangki. Nah, inggih, inggih. Indayang mabaosan Ratu Betara Dalem. Saking lawas ulun kali urip wénten ing manungsa kanti. Aduh, lugra titiang ngocap. Ngantos mawerda ngong kaya mangki. Yén ketek kudang warsa paman, idup gelahé kanti tuang. Sayawati. Antian kanti tuli duasmu. Namawinan ledang. Oh. Napi mawi? Kang ngubakti nikang dana. Apan ya i petak dana i panjak onyang sumuyuh pamangan. Iya, iya, Ganésa nusa juga ngubakti lawan lenga. Maka batak i panjak, pemulu waliang i Ganésa nusa. Yogia. Inggih, Pak. Subakti suécané sampun seimbang. Manggia. Inggih, inggih, sampun. Yatna, yatna kita yanana wong prateng kita. Patut sampun. Aduh, lugra titiang, paman amuni nungkul panjaké, sakéwala da masih emang, paman. Iya. Maka dari kala dangu. Inggih, duka. Sira Arya Paminggir saking Pulina Bali. Aduh. Beparaya ira kengong. Yén ketek paman, musuhé para Aryané sing ada lén muli Bali, paman. Inggih. Arya Paminggir tan sida naga tengah. Aduh, Arya Paminggir. Kari ring Natal sampun pejaku pusira. Woi. Aduh, i musuh kebatak di Natal. Sing nyén sing ada nyidang. Sing iya, iya. Sing Arya. Kaon sami. Iya, jika Sané mitiang antang cita mangari tuas. Patuh sayuwakti. Sedeng becik kepisan. Sampun rauh ring tanah Nusa Ratu. Sang tamu ibu ingan iki. Saking nibuang siapa kang duwi dasa namanto. Ora kelawan ing nglabang kang diri ngomong kawara sebelas bantenan. Wé, wé, wé. Sami umat pekit. Uli dija né? Orang adané, abang adané buka gelang nawang. Ah, saking napi jeroné? Titiang wantah saking Bali. Mamitang lugra titiang Ratu Betara Dalem. Titiang tamiu saking tanah Bali, Ratu. Ngurah jlontek kang inalan. Inggih, dané Gusti Ngurah Jlontek minaka pepatih Ida Betara Dalem. Utusan Palungguh Dalem saking Bali. Sakiman, sapatangkil titiangé mangkin titiang pinaka duta utusan Ratu. Apa? Nimitian kita pranta kira ora kelawan sira. Aduh, sujatiné encol pajalan utusané. Ngurah Jlontek, abah badané parah. Waduh, lama kaning wong sida maka wara-wari sekratan. Nah, matur, matur becik-becik, matur becik-becik. Aratu Dwagung, arawuh titiangé ta mriki ka Puri Nusa tan ja wénten tios, titiang wantah utusan Palungguh Dalem tan ja wénten tios. Titiang mangdé marasidang magoténg Iratu. Amun niki kawisésan Iratu kaloktah iriki ring jagat Nusa. Nggih, kadi atur. Antian nak kami tengah ngumpul sir dalam tukut riwu sanggreng sojan. Rai jak meleng terjadi Ratu. Kita pranta ké wit dinuda tekap sira Sri Aji Bali mangkané. Aduh, ih, déwa, déwa Ngurah Jlontek. Ni déwa utusan uli di Bali, Sri Dalem Gelgel. Kepraya magotaken apa sira Dalem Dukut? Oh, pang magotin keprawiran gelah. Mapan kaloktah kasub kasumung ri kesaktian sira Ramaya Bapa. Apang saja kaloktah kesaktian Bapa. Nanging mangkiné remuhun Ngurah. Ayu ngadakaken laga remuhun lawan Bapa nah. Tuh, ini Ngurah, kala tu mesiat maluan aja Bapa kéto. Mapan kita kacinengah sinagra luih, Bapa juga sinagra luih. Apan ada batakan kinatrané madan luih, banyak madulur, sinatrané matemu. Mangké kena mangan anginem sumimpang aneng puri remuhun Ngurah. Aduh, kala contoné mesiat, lan singgah tangkil gén Bapa, patut nang wedan nén malu, patut ngerayu. Uli sampun pacang ngandika mangan minum lawan sira Ramaya Bapa. Wau ngelaraken dan Di subané suud patut ngerayu nan. Nak meminum minuman, ditu lan jumuin siate ngundang. Naka patunggalaning Bali kalawaning Nusa Panita. Mangkana ngundang jeraga. Iya. Amet kang boga boga. Boga. Cilakun. Lah, ngerangke pekarang alungu ke sareng. Sareng. Harus tamu dihormati. Wah! Yen to ning mangkene enak pepareng lawan sira rama ya bapa peprayan ngatur nginum. Nah, panganyak. Bareng-bareng. Aja. Ngiring. Rapi. Udah, kakadian kenapa? Sampun ana, kuwi kan iki. Nah, tuh, sampun. Bang Hyang pisan ampun iki. Ratu Betara Dalem tan sida antuk titiang. Nyén nambah kang malih, Ratu. Murah, mapan sampun wus mangan nginum. Enak marwentaning balai panakan niku. Bebareng lawan sira maya bapa. Waduh, la, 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 la. Apan ada tongos mayuda, da dini murah, makikin lan mayuda. Gini, gini. Ratu Betara Dalem wiakti kadi ling wacana wénten panjenengan sané. Aduh. Duh. Ya, oleh kalah. Oh, oh, kalah, ya, oleh kalah, kalah. Ingat dumun wawani malih. Gusti Agung. Aduh, panjenengan druéné lung, Ratu. Paican Ida Betara Dalem, Ratu. Tiang kénkén tiang Ratu tan sida. Saté nandang baan. Ngatur punapa-punapa jenengané bakal bisa. Sungsungan tiang Bali suba kalah. Ratu Dwagung nawang titiang. Ratu Betara Dalem Nusa. Rana yadnya tunas titiang mangkin. Gumanti tetujon titiang pacang ngrereh ané kabaos arana yadnya. Araris. Pragatang titiang mangda puput ring sajeroning peperangan. Mangda puput iriki lampung. Tan wiguna titiang kantun maurip, Ratu, gumanti titiang ngrereh ané madan palatra. Inggih, Ratu mangkin durus. Tumuli nangis. Mangkin, mangkin, Dut. Ya. Kaon pajenengané, Lung. Kangen, kangen gumanti titiang miragi baos beliné wau. Wau ja beli kaon asapuniki sampun raris beli nyerahang angga beli. Titiang ngiring pamargan beli mriki ngudiang kadén beli. Sampun nyén beli jak gelis nyerahang raga pacang ngatur pacang padem. Puniki wénten bekelnya beli. Ih, Déwa Ratu, sempedaya beli Ketut. Aduh. Kadian. Aduh. Déwa Ratu, Gusti Ayu jegég. Kénkén. Nika nak panyoléng pamor nika tuh. Wong sekar. Aduh, panyedan ruwé masih kita. Gedé ipun. Mula sekan ya nih. Aduh, titiang sampun panganggen kénten jeg mesrah tuh. Panyoléng pamor nika tuh. Kénkén beli jak putus asa nyén nawang. Pesekan cang lah né. Jak suba cagar engci kal-kalan. Anggon cang nyonjong-nyonjong tebuati lho, Don. Nika bisa ngalah. Ampun lega nika beli. Nareng puniki tiwakan beli. Oh, né mencoba gitu. Inayang niki wawanan waladi darana dengas titi. Éling ané malu. Apan aji midane séda mamogol, mangkin Palungguh Ratu mangda sampun masiat mamogol niki wénten. Niki cik. Ah, wénten. Dumugi kana labda karya saksana. Aduh, nénék. Ngurah jelantik mandeg, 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 ayo ngadeg lagi lawan bapa. Aduh, ngurah. Saking lawas ngulati jeki, jeki mangaran siung naga bisuki. Aduh, uli makelo anak buku manira ngantosan seselak nénénan. Ngurah sira namanya bapa jeki paweh Sang Hyang Tulakin. Paican ida. Mangaran ki pentosan wenang mancet paramana jiwan. Ané mula bakal mancet. Nanging sedereng wong pejah. Kengetaken waking mangkaya mangke. Preteka sira ramaya bapa karaos ketekaning ngasti. Wih. Yén sampun buntas inganika ngelaraken pitrayatnya. Sakananing ata kenaga amit, nanging aturaken lawan Dalem Bali. Pragat ané madan sawa prateka, pragat sawa prateka, atma prateka. Jani nu sisan yadnyané, aba ka Bali atur ring Ida Betara Dalem. Mangkana nguralah tiwakaken sira ramaya bapa. Aduh. Titiang mangkana. Baik, baik. Arasa sampun Ida ring langit. Yadnya pemangkin. Inggih, inggih, Ratu Kang Hyang.